Chwng samung kaham khaini thangkhe twma khe samung hamya wng, bono chwng siwani nango. Chini life no chwng kaham khe tlang thangmani naikha hwnkhe, chwng ageo twma khe hamya khai phai, bono buchiwani nango. Tini chwng buchiwi nailainai, chini life no chwng kaham khe tlang thangni jorao chwng age rogo twmano hamya khai phaikha. Chini kokno sani swkang o video, o photo no naiwi naigra di. Omono naiwi bomo hai feeling phai khna, twma buchi rwkha na? Nai nai di, 6, 7 year o no borokni dreams tongo, purpose clear, ani life o ang twma khainai bo clear khe sijak. Boni time waste wng sinai de? No, boni time waste wngliya. Tani boni purpose clear wngjak, life o bo twma wngmo muchuk bo sijak. Hani bagno bo mehnat khaiwi, hani bagno bo saktharo, chwrai phangsini simi no boni aim tongo. Hani bagno life o chwrai phangsini simi no success achievement khaima o. Tabok naiwi naidi chini sak sakno, nini naidi, chini nini jottoni chini nai naidi tabok. Sikla jora nwng wngwi tongkha. Nini dreams twma bo? Life o nwng twma wngani muchuk? Nini sak sakno nwng bahai khe naini muchuk? Nini purpose bahai bo? Clear de wngkha? Swngwi naidi, sak sakno naiwi naidi. Jora kaham phainai. Ang bo life o ani bo somoi kaham phainai. Naising tongo. Chwrai phangsini simi takswk jora sok phaikha de? Next jora sok phainai de? Jora kaham ni jese swnai manao. Tabok nini thani o question tongma o. Chwrai phangsini simi no borokni parents rok ba sijak nukjak kwrwng ba borokno omo hai khe imang rwui borokno kuchuk tisai thangla hai. Yes, borokni wngla ha nwng. Belai no appreciate khe o kokno twiwi. Chini surrounding no naikha hwnkhe no, chini surrounding no chini parents ni galti phang kha na, hani bagwi no chwng omo hai khe dreams rokno twiwi chwng purpose no clear khaiwi chwng samung khaimanliya wng phaila ha. Jora haikhe no life phaila ha. Tini haio bo hani bagno success life o achievement khaimaya wngwi tong ha. Yes, but wasogwi naidi. Age o bomo phano do hakhe twiwi chwng blaming complain khailaima o. Tini le, tini nwng sikla sok ha. Tini nwng saichung saichung nwng decision namala ha. Nini life o nwng twma wngani muchuk, nwng nwng choice khaina mala ha. Tini le sano blame khai sinai? Tini le swbano naituk sinai? Tini le swbano hung sinai? Wansogwi naidi. Nije sak sakno tini haibo decision namala ha. Wansogwi nai le. Life o success wngnani muchuk tongo, kotor achievement khaini muchugo. But ang twma khainai, ang twma wngnai, ang future ang twma wng painai, sak sakno bahai khe nai muchuk. Bono si clear singya. Phainai de? Clear wngya bo. Bwswk chwng chini time no bwswk waste khai phaikha. Wansugwi naidi bwswk waste khai phikha. Sikla tini sogwi tongkha. Aswk doro khe chwng waste khai phaila ha. Chwng o jaga no siyani bagwi no, chini goals, chini dreams, chini purpose clear wngyani bagwi no chwng omo hai wngwi phaila ha. Tini bo buchi nasdi, tini wngya hwnkhe bahai wng thangna. Hani bagwi no tabok jora perfect wng tongkha. Tini nwng no ma choice khai sinai. Tini nwng no ma khai sinai. Tei kebo khai phainai kwrwi kha wngnai. Nini life o nwng sak sakno twma khe naini muchuk. Swngwi naidi, naiwi naidi. Bo hai idea phaiya wng tong hwnkhe no tini hai o surrounding change khai di. Nini je dol tongmani, nini loge, nini gana gini je borok tongmani, borokno change khai di. Je goals imang gwnang, borok bai tongmani nai di. Borok bai tong tong ang guarantee rwi samo nwng change wng painai. Nwng bophoro change wng, nwng sirwkya se wng painai. Omo hai wng thang painai. Nai nai di. Tini kwbangma nwng free o no training rojak tongbai o. Training rokno swrwngmani nai. Life o aims nai. Ambition nangwi chwng. Chwng twma wngnani muchuk chwng siyani nangrw puila swkango. Siya wngwi jeswk phano kuchuk kamaliya. khe tongwi chwng jotoni bwkhano se thwi rwjaknai. Naidi, chini friends, nini ama baba, bahai khe nono naini muchuk. Nono kuchuk kotor, man sonman gwnang, respect gwnang, rang puisa gwnang khe nono yathai bachajak, kabil wngjak khe nono naini muchugwi tongo. Nini girlfriend bwhwi naini muchuknai, nini bwsangphor bobo nono naini muchuknai. Nadi, bwswk bom hai wng thangnai. Tini nwng nini aim ta bo nwng clear khaina hwnkhe nainai le, wansugwi nai le. Je chini surrounding, chini buma bupha, chini friends, chini je bwhwi phainai, girlfriend tongnai, bwsa wngnai, jotoni mwkhango nwng bomo hai khe proud feeling wngnai nini bangwi. Bomo hai wng phainai, wansugwi naidi. O manwi nang tong ha hai si. Belai nang tong ha. Hakhe tei tonglai liya. Clear ma khailai sinai. Nini sak sakno nwng twma khe nai muchuk. Clear ma khai sinai. Yok liya. Hakhe tong ha hwnkhe le. Nwng no buchi nama o. Bahai wng.